Selamat pagi, perkenalkan nama saya Muhammad Izur Ramadhani, NPI 1431900148. Di sini saya mau menjelaskan EAS Mekanika Tanah nomor 1. Di sini saya menyebutkan dan menjelaskan 30 parameter. Nah, di sini ada kerapatan tanah kering, massa percepatan gravitasi, kerapatan air, berat volume basah, kering, dan lain sebagainya. Di sini saya juga mencari satuannya di buku Praja B KG kilometer kilo per meter kubik. Sekarang menghitung tegangan total, tegangan air pori, dan tegangan efektif. Di sini ketinggian AB sama dengan Y-dry sama dengan Y-dry kali 9,81 per 1000 min 1605 kilo per meter kubik kali 9,81 per 1000 sama dengan 15,74 kN per meter kubik. Terus kita mencari ketinggian BC. IMOS sama dengan GS plus S sama dengan C. Tegangan W per 1 plus I sama dengan 2,65 plus 0,65 kali 0,5 kali 9,81 per 1,5. Itu didapat dari ini. Sama dengan 0,5 ditambah 1 jadi 1,5 sama dengan 2,65 plus 3,188 per 1,5 sama dengan 5,838 per 1,5 sama dengan hasilnya 3,892 kN per M3. Nah, sama aja. Ketinggian CD mencari Y soft sama dengan GS plus E tegangan W per 1 plus E sama dengan 2,75 plus 0,9 kali 9,81 per 1 plus 0,9 sama dengan 35,806 per 1,9 sama dengan 18,845 kN per meter kubik. Nah, ini perhitungannya pada titik A, titik B, titik C, pada titik D. Nah, kita bahas pada titik D aja. Tegangan D sama dengan tegangan C plus H kali Y soft. Nah, tegangan C kan udah ada, kita masukin 67,796 plus H itu jarak itu 11 kali Y soft kan udah ketemu 18,895 67,796 plus itu dikali hasilnya 207,295 sama dengan hasilnya 275,091 kN per meter kubik. Nah, kita mencari V H1 plus H2 plus H3 plus H2. Tegangan W sama dengan 2,7 plus 6,5 plus 11 plus 0,75 kali 9,81 sama dengan 205,519 kN per meter kubik. Nah, ini tegangan sama dengan tegangan D min V sama dengan 275,091 min 205,519 sama dengan 69,57 kN per meter kubik. Sekian dan terima kasih.